Bismillah. Naam, narikeniso. Kwezi watukufu wa djamalifu wa daula ya Komori. Sasa na salamu dju hanyu. Amani na usalama dju mwa ena mwana Komori. Ehundrana pvanu leo, usiku wa leo, tarehi djumwa, mwezi 18 ya mwezi wa Desemba, mwaha 2025. Mwezi 19, samahani, yahe mwezi wa Desemba, mwaha 2025. Parana pvanu ha mada mbili zilo muhimu, hakuu, hakuu, hakuu. Sha handani ngamdjo rongoa baha shinu, udjimlifu wahatru sontsi pia, ripveho mhono wa tanga, harumwa le bavu la Mahame, mahsusu harumwa mdji wa Mbeni, omfariki, usiku wa djana masihu ya djuwa leo, wahe kadhi, wahe le bavu la Mahame, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Mbeni, ngarengosha baha shinu ripveho mhono wa tanga, harumwa le bavu la Mahame kamili, no mdji wa Mbeni, nana ze famiyi zahe djimla. Isha rantsi pvanu leo, rikantsi ha mada ya mwando, yomonesani ya ukaya rihundru utukufu wa udjiliwa ne mwananyasi, raisi waho mkontsi ha mada unu ma jeunes défenseurs wa shisiwa sha Ndzuwani, mwananyasi Wissam Ahmed, ukayao, baada ndjo honesa ze mada za rantsi pvanu, ngudjo renga ondrongoo yadjitekeleze. Ankado ya pvili, yo wonesa ya ukaya emhuu wahe daula, ne sirikali djimla, ngwadjo henda na uroha harumwa entsi ya Komoro usiku wa leo, harumwa zipvimo za saa 9 hamba saa 10, ili ya hwenda harumwa entsi ya Maroko, ha niaba yahe Coupe d'Afrique des Nations, djo kauresha iho Maroko. Bapvuni mwa yapvo, madhwamana wendji ngwadjo dungana ne mhuu wahe daula, wana wendji wa Komori, wende na udunga ze voli ngwadjo enda na uzidunga leo, ili wende washangiriye ye équipe nationale yahatru, romba Mwenyezi Mungu iwaswili ndro ze matshi zawo zipviri ndro, yo handza he Rabbal Alamin. Sha baada huyapvo, ngapvo message ilo muhimu, yo nde ya pvili, ngapvo message ilo muhimu pvokaya wenge lazimu wa Komori wehantsiziwayo, wambilwayo, ike tarehi, ike ushahidi, ike dandzi wandru wapveze warileshemeze, araha ze djadja. Epvenge zo nde ze mada mbili, mona ndraru za rehantsi pvanu, ndo mdjo wahe mwananyasi, dhwamana raisi wahe le kungumani lahe ma jeunes défenseurs wa shisiwa sha Ndzuwani, mwananyasi Wissam Din Ahmed. Baada yapvo, rionese wo mroho wahe raisi wa daula ne sirikali djimla, wenda harumwa entsi ya Maroko. Nana, namna pvokayao, owana wa Komori, waroha ha windji, ili wende harumwa entsi ya Maroko, wende washangiriye CAN. Yo nde ze mada za rantsi pvanu, ngamdjo nike mwanama raisi wa mkontsi wa Ndzuwani, mwanama Wissam Din Ahmed, yadjitekeleze kwezi. Naam, assalamu alaikum. Kwezi watukufu nusu ya tinyane, yalo mwananya SG, wa mkontsi wa Ngazidja, wa Mtengela, wa Msedzawani. Ya handa ndo mwambe amba tsina furaha swafi. Tsina furaha hudja yangu hunu, accueil naipara na wananyangu wa ibure ya hunu. Tsidjiviwa, tsono zijuhudi, nisiamini mba kweli, wasi wantru wa pvamoja, partage na fikira ndzima, na fikira tuni, kaisina ndzame, kaisina ndzame, ne katsi de objectif yatru moja, objectif yatru moja. Shukuriya zijuhudi za mheshimiwa raisi wa daula hafanyao harumwa emasiwa ya Komori, yapvo wasi ridjitolea. Ranyesedze amba neka pvwa groupe zaheya zambao amba ye mheshimiwa raisi wahe daula katsina izo afanyao, wasi ridjitolea Jeunes Défenseurs d'Azali. Ranyesedze na djau amba mheshimiwa raisi wahe daula anazo afanyao harumwa entsi inu. Tsitsanike mle yangu pvube furaha ndo na ya nyingi, ya accueil chaleureux ya wananyangu napara nayo. Alhamdulillah, ramina waswili hunu. Haumaliza makalima yangu, nambi wananyangu wa Komori mba idjumwa leo, ritowe zidua zike zizidi, riombele dua ekipe yatru, équipe nationale yatru Cœlacanthes. Harumwa zintsavuho za ikani, Mwezi Mungu asiritowe haibina, harumwa zintsavuho zo, aridjaanliye ripare faida, insha Allah. Apvo sisi apvo ni mke mwana. Kila kitu. Kwezi watukufu wa ulemengu, ngudungao umdani, hata nini mdjiondraho pvondze, mbushiriani djumwa mubaraka, uliho leo usiku Idi miongoni mwa ze Idi, isa ye djumwa yo Idi miongoni mwa ze Idi, bali yo Idi harumwa wo mfumo. Hama nde namna ikao ngamdjuonao hayina usiku harumwa ila tabu inu, karitsina makuswadi ya mbili wenda ndraru, nutsu hasirishwa kubwa. Ya ukaya ndrabo hafu, lazima huze kweli Wakomori wadjonishiziwa ezifanyishihao harumwa entsi yawo. Tafsira ukana inu. Pvanu karina udjwa ona miri tsuna mafuleri. Djelelo ba Komori ngaronao miri yaheza mafuleri, rambi yalatsi mafuleri. Ze azma, ze juhudi zifanyishihao harumwa daula Fahamatu Rais Azali Assoumani Bwana Heri, lazima hu keti tasi, mtsana hata masihu, rionishizie Wakomori. Mtsuka mle hakuu. Isa ngamina furaha nyindji, bali ngendrengao tsena. Se mwanama arungwa pvanu handani hazonesa, sha lazima hu ledjera lahe Hambu, no mdji wa Mtsudje, ne ledjera lahe Bambao sontsi pia, kadiri pve hu mwana wa Tanga. Harumwa ledjera lahe Hamahame, haswatan, wahala djamvi harumwa mdji mtukufu wa Mbeni, aho msiba mdziro wa rehema. Yapvo, ngamwandzo nimoneseni bo Wakomori. Tsi rizamba, na si ngarizambao. Zitsona ushahidi, zoka zambishiha. Yini mana rikotsi pvanu ena tasi, rimwambiani, au mwashirishiani, ezifanyishihao. Mtsuka mle hakuu. Isa mi mtetezi, sha, ngambuliwe mwanama, raisi wa mkontsi unu, yende ulo na zindji za unanua, isa lelo ze dakika, kazitsi zindji. Tsika zao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, wahe masiwa mararu, nenda masiwa mane, Mungu apvendze Maore. Leo usiku wa djumwa le 19 décembre. Apvo ini mwanadamu yalo hunu ndani, yalo pvondze, naishiye message fort, ripvehao usiku wa leo, usiku wa djumwa. Ndo usiku muhuu waho mfumo wa si maisilamu. Ese wanamasa warongoa yapvo, she ya mwando ngarinikao Fakhamat Rais Al-Ankid Othman Azali, msafara mwema, ende awaswili mabani yahe waheze ntsi, wakentsi, waangaliye ze ntsavuho usoni mwe ekani ya mwe ntsi ya Maroc. Sha rikandza renge risala, parce que pvanu ngapvo wadzadze hatru, ngapvo wababa hatru, ngapvo wadjomba hatru, ngapvo wanawashe hatru, ngapvo wanashe hatru, ngapvo mazuka hatru, ngapvo wananya mabani hatru. Renge risala inu, ba zitsona ushahidi zoka zambishiha. Eka mndru kadja hentsi ndrongoo na kabula Wakomori waelewa, wanadamu Waislamu waelewa, watsotsaha waelewe yo mana hawo. Sha heni mwanadamu mwendza hikima, mwendza biswara, yalo na ankili, eka haelewa yo, Mwenyezi Mungu nda mwambia aelewe. Eshitswa shahe. Eka ba yatsielewe izo mana yahe, wafu kafiri. Ese, karina uka wale hakuu. Sha ko yatsodjuwa ya ukana, eka ni ngero wa harumwa entsi ya Maroc. Na entsi ya Maroc, e Komori tsi nde dayo wawontsi. She ze ntsi pia, wakalifela mwe Coupe d'Afrique, wangu wenda yo. Ngapvo wenda ma supporters. Ngapvo wenda madhwamana. Mimi mwateme heni président de la République wahe ntsi, wa participer mwe Coupe d'Afrique, budjo ka iho leo, maudu. Sisi rika udja pvanu, Riamini uka si wana wa Komori, si maisilamu. Djeri yentsi ni shahidi hosoni mwa Komori ne dunia. Haukana, kweyatso udjuwa ya ukana Cœlacanthes yo andziwa. Si piya suro yandza. Ngapvo wadjitolea ka uyorenge peinture apvaha, ngapvo wakovaa ze tricot, ngapvo wakoyandze he roho, kari hundru. Sha, ngapvo wakubali ya ukana, ngwadungao, wende harumwa entsi ya Maroc, wende wayi encourage. Wende fasira supporter. Sha izo rakandza rentsi ushahidi pvanu. Ranyi mlo hunu ndani, ranyi mlo iho pvondze, baha nyi djo dhulumishiha apvo, apvo si wa Komori piya rilatsa. Nguna elewe ndro, eka katsuelewa yo mana yahe. Wadjaaliwa, ngamshukuriyo rais wa ele shama la Ndzuwani la Défenseur kari waswili pvanu. Rangu djana hata leo, ngaromba Mungu, numwaliya waswili hunu pvahe, Mungu apvendze. Rirudi tsena rionese ya ukana heni supporter, hawu ni mdzadze mwana, hawu ni mbaba mwana, hawu ni mdjomba mwana, hawu ni mwananyamdru, ya iyo ya ukana pvala yeye hatolwa pvanu, yende yakentsi yatre courage yaka harumwa entsi ya Maroc yadje zahe. Sha mdru atsidja hadjuha, hafanya prêt banki, hawauzu shamba, hawauzu ardhwi, hau harenge gari litrarahani, harenge zwidja nendza ye Maroc. Yabe pvala kudatsa ndzia yende Farantsa, yende hazingarwa iho. Omwiso wadzadze wadja pvo hima, wadzadze hatru hima, hau wababa hatru hima, wadjomba hatru hima, wadjo wamba ka Azali habulo wana wafungwa. Pvapvo kwadjaroha fikira za ukaya mwende masupporter wahe ntsi ya Komori. Yapvo hindru watukufu. Rikaudja pvanu, djeri na mwengu. Komori si washashi, kweyatso udjuwa. Be ntsi ya Komori, ye peuple, si washashi. Apvo lazima mndru yadjuwe ukana ze ndrongoo zinu, kutsupvira ndzia za kisharia, zahandza ka ngoda sobe maesha yaho. Ngudjo hamba ka ngwendo wakate, uhundre ka kuhundru. Sha eka wende ukentsi ukonseha, yo mndru kababuha. Ba iyo nde heli ya ukana kamdo na rende nayi, sha bo lazima udjuwe ukana bo kokase, ngamdjo enda prison. Hau ni ulwao. Apvo mwana Mkomori, yakubali ka ngupvale vert, yende yatre courage. Apvo na amini ya ukana, weyi haroshe, yende ya défendre ma joueurs, capitaine Yusuf Mshangama, ya mwankuraje akako yadje zahe. Na yenu mna shioni, yalo Maroc, wo kudjoroha, yenu wakati Komori wara, wenda suivre match. She djoroha bo wa Komori, ha niaba ya ukana pvala, ngamdo natre courage. Hende hawono wangu, ya ukana mimi ngamdo natre courage. Ne pvala mwandzo yende Rabat, hau yende Fès. Yende atsa msafara yo yende yo. Eka waswili, nuru ala nuru. Dzadza kudjo djibiwa ne famiyi, udjere, famiyi yahe ba ilwa shiwani. Na hata sisi sontsi ngaridjo djibiwa. Sha ka yende hakonseha. Mdzadze hamba kayi, omwandzela tsuda furuso wana, na bo wadjuwa iyo, wendo hawalashe, wala kali atsa msafara. Ukubali mwana uzu shamba, urenge kame uitremeki, uzu ardhwi, hari kuda tsa maesha. Halafu ende hafungwa bo be ka Azali, hadjaka humngu tsoko tembea, habulwa na wafa Maroc ba wafungwa mwa ze prison zayi. Mohamed six, ye mwana he wala CDF, ya ukana kana ufanya mzaha. Heni mndru katsi mna shioni, yasoma Maroc. Yedjo dja hunu, nadja one mpira yendzahe. Pvahe mndru mdzadze mwana, yakubali mwana mmanipile. Yo mndru roha hundru, mndru roha kaka hundru. Shenda hazingarwa, bo wa Komori, hatulwa harumwa prison ya Maroc, yatsishemezize Azali Assoumani, na ika tsomba dua zidjiri, ba zinde zile zapvira ntsi ho Libye, Zimbesa zapvira ntsi ho Sudan. Heni ndrongo djo udjiri mwana Mkomori. Heni ndrongo djo udjiri mwana Mkomori. Harumwa ntsi à l'extérieur. Lazima président de la République aparo. Parce que c'est la chef de l'État. Woko yatso udjuwa. Sha karitsutsaha rimwambiye ndo Wakomori, ndiye dje yadjuwe, ya ukana pvala pvakuda très courageux. Et c'est la carte nde pvala ya niaba yahe, pvala kauza shamba. Hakauza ardhi, hakafanya prêt. Ili yende hula, yatrawe, yaparisa ni polisi, yaodja mi supporter Mkomori. Ba izo, rangu ma Congolais warongoziwa, ma Cameroun warongoziwa, ma Sénégal warongoziwa, ma Égyptien warongoziwa, heni mndru atsorongoza tsoka yontsi. Mndru atsida imi pvala, haono ka Espagne tsa Ulaya. Barua ya kwanza nde mbele Farantsa zigara wafungwa, basi suro tso ya pvanu pvapvo rizabu. Mimi muda mimi. Raisi wa le shama lili. Eka tsi sha mdzadze, katsomba nguzidjiri. Hamba ukana Azali, hau mbaba mwana, mdjomba mwana. Hamba ukana Azali, hau wandru wa Facebook. Wadjamba kana Azali atsobulwa na wafungwa Maroc pvanu bahi. Hau wanu watru wangu wamo prison, rutso kwa pia na émergence. Ngarimlahauni na kabula, bo Wakomori, ngarimlahauni ni ma supporters, be ouverture ngiyo ushao. Lazima djeni mwambiyeni, leo, sisi karidjadja pvanu, djeni bemu. Eka mndru aride, c'est là ngamwambiyo, Monsieur le Président, le shama latru linu, lihimi, haufikiri wana wa Komori, rangu Mwali udja Ndzuwani, hauonesa izo Mheshimiwa Othman Azali azifanyao. Mndru djo mdeyani, yatsina malezi siranikiwa. Wadzadze watru wa baba hatru. Sha mndru djo riuwa, ayo karidjo udjibu. Unu sina kaule wa ezi mimi. Iyo imluku ikudjo uzisa, mimi kadole wa ezi. Yo mi tso djibu wakati yo wiyo, afa mdjo djibu nayi. Nge mndru adambo akana shitaki. Sha ya mashtaki yo mtsule wa ezi. Eni mndru ngena fikira, ongo uko hunu nke hunu. Yapvo Wakomori, rikadja rimwelezeni. Ya ukana karitsomba Mngu riredjeyi harumwa madjitso. Sha, si washashi, si washashi Wakomori. Ritsidjerende ihoba, osiku wa leo ngapvarohao wanadamu tso washashi. Wandisoro ha juzi. Wandisoro rangu juzi sha ne waroha pvagilo ndziro nyindji. Ngeroha nyindji Wakomori. Ili mwana Mkomori ngwatwa itswani. Izo karizidjuwao, ya ukana ngapvo wenda harumwa fikira zaki. Wao ndo ketsu watre courage, wao wenda harumwa niaba zahao, ya ukana ngwandzo wapvire wende Farantsa. Eka Mwenyezi Mungu wavukisha, nuru ala nuru. Yao nde maesha wayakubali horoni hao. Ngapvo wakaupasha ile wakautsa zibiza za kinashioni, sha mbu kana udja profiter situation inu, yende yadje zifungoni iho, yalembeziwa, ye mwana mama, mama Tsisi, wahala se défi. Hambiye ze ntsi, ya ukana ni mndru tsoka ye tsi mnashioni, yadja harumwa ntsi ya Maroc, yadja dja tama problème zetu za kisharia, ngudjo ufunga. Na nyi wandru mlomele bagazi la Facebook. Na muheba numuride, si affaire hatru. Sha eka ridja mrada unene déception mbi, watso inaba mrada ukana wadjitumiye si affaire ya Azali. Kwa dhalika de gouvernement. Izo ndizo rakaza rimwoneseni pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvo on est ensemble, bahati ndjema, ni mwakubali mbe mwaruwakili yo. Ngamdjo enda ro, mwaswili ndo harumwa ntsi ya Komori, hamu mwone izo mdjo fanya maswila ha. Wassalamu alaikum, yedi ankili ya hanu. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Yapvo, kapvatsi masuala. Yapvo usiku wa leo, yo ndeze mada rakanizo. Kapvatsi mada tsotsi ndizo. Karidjadja pvanu, ridje rifanye shiyengo shahatru ndasi na mndru. Haukaya sontsi piya. Eka mndru hawaswili, nuru ala nuru, wandru ngwadjo udjibiwa. Sha inu message de prévention. Wakauye hantsi mwananyasi Monsieur le Président. Ubushiriye mhuu wahe daula. Yake uso wema, yake nuru ndjema, yake hawaswi ndjema, ne ntsi yahatru, ne Cœlacanthes yahatru, allez les Verts. Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilisha, insha Allah. Apvo ridjo honana usiku wa saa tsena baada leo. C'est bon.